Iya Mbak, ini anak saya Zawa ini sudah 2 hari yang lalu sudah batuknya itu berdahak seperti agak itu Mbak, bersuara batuknya sampai banyak itunya riaknya. Iya. Zawa, iya. Umurnya 21 tahun Mbak. Silahkan ke ruangan sana, nanti ada perawat yang akan memeriksa. Iya suster. Ini suster tadi yang jelasin Mbak administrasinya. Ya. Ini gejalanya batuk berdahak ya? Iya, Udah berapa hari? 2 hari. Udah bisa dahak? Belum bisa sus. Belum bisa dahak ya? Nanti saya akan melakukan dahak efektif. Prosedurnya yang pertama saya akan melakukan pemeriksaan terhadap Mbak Yawa dulu. Ini nafasnya ini berdahak atau tidak, nanti berbunyi. Kalau berdahak biasanya kan nafasnya berbunyi ya. Nanti terus Mbak Yawa kalau memang berbunyi nafasnya, nanti saya akan melakukan batuk efektif. Prosedurnya itu nafasnya 2 kali dari hidung, juga dari mulut. Lalu nanti nafas yang ketiga Mbak Yawa bisa sekalian batuknya. Nanti saya akan memberikan air hangat terlebih dahulu untuk Mbak Yawa minum agar dahaknya bisa encer. Lalu nanti saya akan melakukan tindakan ini kurang lebihnya 15 menit ya. Kalau begitu saya lakukan tindakannya ya. Baik, Dek, nanti saya akan melakukan tindakannya ya. Saya padukan perawatnya sebentar. Ayo, Pak. Bentar ya. Saya periksa ini. Coba tarik nafas. Ya. Nah, iya Bu, ternyata benar Dek Yawa ini ada sputumnya di dalamnya. Jadi ini saya akan makan langsung tindakannya ya Bu. Iya. Adik Yawa minum dulu ya biar dahaknya. Nanti prosedurnya adik tarik nafas panjang dulu 3 detik, langsung buang dari mulut. Ambil lagi dari hidung, buang lagi dari mulut. Nanti yang ketiga adik langsung dahak ya. Oke. Yuk sama ya. 1, 2, 3. Tarik nafas. 2. Tarik nafas. 2. Tarik nafas. Batuk, Dik. Ya. Oh iya, ini dahaknya banyak sekali ya. Oke. Ini adik tisunya ya. Ini adik minum lagi biar lega. Ya. Iya, sama-sama. Saya ambil dulu ya buka pengawasnya ya.